Piliuna ng aldaw, kas iti pagsasao, may saidi, iti palakaipatoros, kadagiti sasaw idi. Gapo, taumado iti tao idi, nagaramid da, iti maysa atorre. Kaya iti kung kuna digiti duma, gapo, kadagiti nailanat, kadagiti sorsorat, iso, nagaramid digiti tao, iti torre nga dumanon sa dilangit nga kungkunada. Kas istorya iti linaon ti lokot ti pagbasaan. Ngam di kita kapsat no amirisen tayo ken panunutan tayo dayta nga ibagbagada ngay naramid da a torre nga dumanon sa dilangit. Haan mangyari dayta. Haan nga napasamak dayta. Pagalaan da kumati aramaten da idi. Akas materialis idi ngayon da ibangon nga dumanon sa dilangit. Isu dayta kapsat no panunutin tayo ken sakimaten tayo dagiti sorsorat. Isu dayta ti bagbagana kapsat nga torre. Kadagiti adda iti taptapi iti surat metlaen nga mabasbasa idi ken inggana itatta. Tadigiti nabuo digitoy nga naaramid gapo iti pagayatan iti Dios. Taintay sakimaten digito idi nga ibagbagana amaysa iti pagsasao idi. Mabasa iti Genesis 11 iti 1. Ket idi amin nga daga maysa idi iti pagsasao ken maysa iti panakaipataros na. So dayta kapsat ti inna ibagbagga iti kabuklan dagitoy asasao. Isu nga kung kunada idi nga dayjay nawara atorre gapo iti kinangaton na. Dayti kapsat ti bagbagana nga nawara digitoy akay papanan iti sorsorat handa na awatan idi. Tadigiti kapsat na inspirituan no tayo sakimaten kadagiti nailanat kadagiti sorsorat. Takinunana iti pamaneknek iti Genesis 11 iti 4. Ket kinunada intayon mangibangon tayo kuma iti maysa a syudad ken maysa a torre nga dumanon kuma ituktok sa dilangit. So dayta ti bagbagana. Ket aramaten yun to ken aramiden yu iti pakaidayawan tayo ken iti nilaket ta maiwaras-waras kayunto iti rabaw iti langa iti amin adaga. So dayta kapsat ti bagbagana nga may waras-waras ti amin adaga. Da tayo metlaeng a tao tin na ibagbaga akas daga nga may waras-waras kadagiti dadduma apaspaset iti daga. So nga dayta ti bagbagana nga torre nga dumanon sa dingato digitoy asasaw metlaen. Tadigiti karod naggloryaan digitoy akay papanan na. So nga sakimaten tayo kapsat kas kinuna ni Jeremias City iti 4. Da kayo agkamataleg kadagiti natiri asasao kunayo iti templo ni Jehova kunana idi. Iti templo ni Jehova iso dagitoy. So gayam digiti kapsat na ibagbaga a templo ni Jehova gapo kadagiti kadaanan asorsorat metlaen nga ibagbagana. Kadam lang kadatayo iti templo iti Dios kas iti songbat iti baro a tulag iti Juan 2 iti 21. Ngem iso nagsao iti templo iso iti bagiyo. Isu gayam ti bagi tayo kapsat ti bagbagana a templo iti Dios iti templo iti Dios adda ti espiritu itunggal tao. So nga digiti kapsat ngayon na ibagbaga adda mo lang kadatayo nga nabuo gaputin tayo panagsaksakimat digiti sorsorat. So daytoy ti bagbagana a templo nga may mula ken mabuo
kadagiti panpanunot tayo metlaeng nagturong iti Dios digiti nga ibagbagana. So nga digitoy nga pamaneknek adalin tayo. Hala nga bareng-bareng digitoy nga ibagbagana a templo. Tay ti bagbagana iti adto iti templo inaramid nga kas templo laeng nga inaramid ti ima. Ngem da tayo ti templo ti bagbagana adat lang ituneg tayo. Deta a templo iti Dios. Iti mabasa iti Juan 17:12. Maysa adayag iti trono anay saad iti ngato manipod iti punganay iso a santuario tayo. So dayta ti bagbagana a santuario tayo addamot lang iti uneg tayo. Dayta ngayon na ibagbaga. So nga dito kapsatin nakipapaabot gapo nigitoy ngayon tayo panagsuksukimat nigitoy nga adal anasantuan nga kas adda anaylanad iti Biblia. So nga ipapaabot ko kapsat ko iti Facebook online Bible study tadigitoy iso ti pakatinggaran pakababalawan iti so amin abanag katagyaman iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.